Io non degna, si mi affoga Ecco tu, sembri più alto di me E un pazzo saluto a tutti i ragazzi, sono pazzo, visto che qui c'era a me c'è pazzo vino Ciao a tutti Ok Oggi c'è una grandissima partita del campionato italiano, Napoli contro Roma Io giocavo di Napoli e lo giocavo a Roma Il risultato della partita sarà il nostro pronostico E commentate qui sotto nei commenti Quale squadra secondo voi vingerà questa partita Lasciate un bel pulcino in su, perché voi giocavi i 400 like Per altri video e scrivete al canale se ancora non l'avete Fatto, sono pronto per batterti, ok? No, perché? Perché ti batto? No In Napoli deve aggiungere la Juventus, quindi non può perdere La Roma deve fare punti molto importanti Quindi vedete molto bene questo grandissimo Big Match In serie a team Nella 18.019 Sky, quello che volete Assumetemi come della polizza Tutto Ok, tutti quanti Stratman Volevi Perché adesso c'è Napoli, c'è Zieli Vede la Juventus Mettens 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 Oh, oh Non è fallo Non è fallo Goal Non è fallo, è fallo Vai, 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 vai Che schifezza Poi ti dico io come si fa a battere le punizioni belle Ok, grazie mille Ma come è Napoli Mettens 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 Dive Napoli Che gol Team PS Mettens E vai Un'azione da Napoli E vai, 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 vai Dai possiamo cambiare tutto Prego A tutti Grazie Vuole fare tutto il campo No Pro Ander sempre lui No Alex Che gol Che gol Che gol Un kick of bridge ragazzi Batte e segna FIFA 19 ragazzi FIFA 19 Si batte e si segna Ok, subito Ok Qui ce lo fa il portiere Se poi non mi parla Se parli Mi vado immobile Mamma mia Che rimandone Rimandone Sì Un gol Mi sono sbagliato Oh Ma che va Hai dei rossi Ci prova Da lì Dove è da Invece Ho visto lo scatto Mamma mia Che postaggiuli Che ho fatto Inutile Ma che te la rubo Stamalla L'ho visto Non c'è nessuno Ragazzi Non c'è proprio nessuno Vallo Sembrava gol Sembrava gol No Come no Sembrava gol E c'era Mamma mia No Che madre Fermatelo No Fottier Che cavolo No Fottier Non ci credo Che gol Che gol Che gol Che gol Mamma mia Che giocatori Gol Giustiando E la storia Ne hai fatto nulla Ti parti Vai Ezeko Hai fatto già Una doppietta Facciamo sta tripletta Per te Mamma mia Ezeko Oh Mamma mia Ezeko Hai buchi Hai Florenzi Florenzi Ma guarda Sono tutti Lumaconi Mamma mia Florenzi Oh Tutti Che parata Grande Pottieri Grande Non l'ha parata Di angolo Come hai fatto Ho fatto Oh Vabbè Ma l'ho detto io Oh Questa è la segna Se segni ti do un bacetto sul naso Ok Tu non segni Hai dei rossi Bella Però Dall'aggiù Come hai fatto E' la parata Stavo Hai Cola No Che Golla No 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 Cosa hai fatto? No Rivediamo Oddio No Il gol più bello Di Fio 19 Mamma mia Dzeko Si me sa Da quanto Dzeko C'è tutta questa Dzeko Mamma mia Che rovesciatone No Che cosa mi hai fatto? Sciarawi Facciamo Sisto Quattro Basta Per madre Questo Gol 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 4 a 1 Al primo tempo Ci serve a forza Un like Mini Ti faccio pure Il 5 a 1 Non vuole essere Che Napoli Vede 4 a 1 Bello Non rieschi più A segnare Hai dei rossi Per pastore La pasta Il charawi La grossa Ma perché? Una volta a Natale Mamma mia Fallo Ma che cosa Passa Abito Veduto E' rosso No Culibali Se ti hai rosto Culibali Ti do un bugno Ti sbatte per terra Se segni Mi tolgo La felpa E basta Oh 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 grazie Ok Vai Napoli Vai Napoli Fai sto con Napoli No eh Vai Napoli Vai L'hai visto Bello Non ci credo Vai Levenzino No Che cavolo Oh Stai ad addormentarsi Perché stiamo a vincere 4 a 1 Perfetto Perfettissimo Guardi Mentre Vai Vai Il cross Bello Lovescala Lovescala No Che è? No Ricordi Perché? Perché? Arbitro venduto Perché? Ricordi Volevi Se metteva la palla Deppare Bello Vai lui Vai Lui C'è Ci stanno a recuperare Vai Bello Posizione invitante Non mi metto a piante Posizione invitante La pesta per quello No eh Di guevo Vai Fea No fea Rovescala No La grossa e mezzo Che cavolo Rovescala Di marrena Donna Bazzata Ma che cosa? Non ci serve Non ci serve la rovesciata Ok Ok La ventina insigne La sua velocità Insigne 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 no Seranza Il cross Vai Vai Mannaggia Pallo Ah Molto affensivo Vai Mamma mia Ma che è? Ma che è? Bello No L'ho visto Perché questo aculipallino attacco? Non si sa Non mi ha capito Perché dove deve stare? In difesa Bello No Che gol Che gol fantastico Emozionantissimo Eccezionalissimo Che gol spumeggiante Che gol Che gol Che gollazzo ragazzi Tutto di prima Tutto di qui Mamma mia Che gollazzo 4 a 3 Vai ragazzi Vai ragazzi Ma è lui Grandissimo Vai pastore Siamo indegnati Vai Dego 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 Mamma mia Che giocatore Mamma mia Che giocatore Il poker E ragazzi Guardate Ci fate caso Il potere mio Non vale a niente Ogni tiro Fanno un gol Guarda Ciò Potete Bucato Cio Ogni tiro Che fai un gol Basta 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 Segna E vai Anche io Disegno subito Visto Visto Kick of reach Kick of reach Gol 5 a 4 Subito E Napoli c'è Ancora E nevo Che fattita Ragazzi Che fattita Minimo pareggio Bisogna indignato Mo Va così Infermabile Infermabile Ma qui stanno Tanto Dego Vai Mo Per Napoli No Infermabile Insigne Come insigne Insigne Da qui Te lo Sognavi Ce la possiamo fare E' tutta nostra La partita Vai Pastore Pastore Basta No Dego Mamma mia Mamma mia Dego Vai Vai Ma che cavolo 6 a 4 Per Dego Può essere Ci ridunge Se fa un tiro O un gol Dall'inizio Della partita Fa schifo Il portiere Tuo E che vu Da me Ha fatto 5 gol Dego Mamma mia Mi sei venito a piano Fai un tiro O fai un gol Non è possibile Non è proprio possibile 10 gol Che cavolo è 10 gol E Mamma mia Vai E va Oh Che cavolo E' proprio il ballo Ci si metteva 5 a 6 Ma che partita Stiamo vedendo Dego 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 Butta sta valla Basta E basta Con le posizioni E E Fatti Entra Vedi Sono a ballare Sono a ballare E Dele Sì Pfff Poi rimane Se batte Vuole il pareggio Pagano Ionno Ultimazione Il cross In mezzo No Tieni Forte Vedi Permette Il cross In mezzo Che schifo E poi è finita Ancora no No Sì Che se la lancio Sì No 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 Di Di Finita Sì Po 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 5 Goal Quanta 6 Divi 5 Goal Sto Gioco Non c'è Senso Sì Vedi Così Se A 5 Questo Faceva Un Digo Goal Ma Amore ricordo iscrivetevi nei commenti quale squadra secondo voi vingerà Lasciate un like se il video vi è piaciuto Niente raga vada a piange perché sto sento parole Cioè non è possibile Questo gioco è pazzesco Sei gol Una faccia di uno che fa sei gol Sto seristi raga non ci posso credere Bella Ciao